Shalom, pada hari ini 7 Mei kita akan merenungkan bacaan harian Alkitab kita mengenai Yonatan, orang Lewi. Maka ada seorang pendatang muda Bani Lewi dari Betlehem, Yehuda, daripada kaum Yehuda yang menumpang di situ. Keluarlah orang itu dari kota Betlehem Yehuda untuk menumpang sebagai pendatang di mana-mana sahaja dia mendapat tempat dalam perjalanannya. Lalu sampailah ia ke rumah Mika di pergunungan Efraim. Hakim-Hakim 17 ayat 7 dan 8. Apabila sikap yang salah dalam melayani Tuhan dicampur adukan dengan keperluan pekerjaan dan uang, hasilnya selalunya adalah keputusan yang salah. Yonatan anak Gersam anak Musa. Hakim-Hakim 18 ayat 30 berasal dari barisan lelaki yang ditabiskan bagi pekerjaan melayani di tempat kudus dan mengajar hukum kepada orang Israel. Tetapi masa itu adalah masa yang sukar. Pelayanan di tempat kudus menghadapi masalah. Negara tidak selamat, uang sukar diperolehi. Dia masih muda dan sedang mencari tempat tinggal dan sesuatu untuk dilakukan. Atas sebab-sebab ini dia menerima jemputan Mika. Dia sudah penat menjadi pengembara dan bersetuju untuk menerima gaji yang kecil, yaitu cuma 10 uang perak setahun. Dia kemudiannya menyadari bahwa rumah Mika penuh dengan patung-patung berhala, tetapi dia tidak menegurnya. Dia juga menyokong caranya dan mengikutinya, walaupun tanpa sebarang pentabisan ilahi. Mika mentabiskan orang Lewi itu. Kita lihat pada ayat yang ke-12. Bagaimanapun kehidupan sentiasa mempunyai cara untuk membuat niat kelihatan lebih jelas. Apabila orang Dan sedang mencari tempat di mana mereka boleh menetap dan mengetahui tentang tempat kudus kepunyaan Mika, mereka mengambil patung pahatan, efod, berhala yang disembah, dan patung tuangan itu. Hakim-Hakim 18 ayat 18. Mereka kemudian menjemput Yonatan. Diam, tutup mulut, ikutlah kami dan jadilah bapa dan imam kami. Yang mana lebih baik bagimu, menjadi imam untuk seisi rumah seorang atau menjadi imam kepada satu suku kaum orang Israel? Pada ayat 19. Dia dengan senang hati menerima tawaran yang lebih baik itu. Dia melayani orang suku Dan dengan cara yang sama seperti dia melayani Mika. Dia memanjakan mereka dan mereka memanjakannya. Keturunannya juga mengikut jejaknya. Hakim-Hakim 18 ayat 30. Sesungguhnya pelayanan yang ditabiskan oleh manusia menjadikan seorang pelayan menurut manusia. Kita boleh lihat dalam Galatia pasal 1 ayat 10 hingga 12. Semoga Tuhan menguduskan kita untuk melayaninya dengan sepenuh hati. Ingatlah, hidup kita dibangun mengikut motivasi kita. Amin. Tuhan memberkati.